Channels Television for breaking news. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa ali saama ɲiŋ sibitoo somandaa la, November karoo tili 7. N si a fo somandaa la. Baadiŋ ɲaaminankoolu, Ala baraka baake. Ala baraka. Mansa keloo maŋ diyaa, mansa semboo warata, mansa feeroo siyaata. Ali ye a kata. Hani niŋ a danta kunuŋ dammaalu la faŋ, ali ye a kata baake, baadiŋ ɲaaminankoolu. Ŋa ali la kata kuwolu je, ŋa ali la loo bundaa kuwolu je, ali la loo ŋa a je. A maŋ moo kumpa meŋ keta kunuŋ, baadiŋ ɲaaminankoolu. Lafita a yitandi la President Adama Barrow la, Your Excellency, ko ŋa a fo i ye a ka diyaamu wo daa kono le. N ko i ye ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye ite filindi, i ye fili ɲaamoo taa i ye i filindi, waraŋ i faŋo ye i faŋ filindi, i bulata i nooma. Ɲinnu moolu maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko bankoo moolu be ɲinnu muta la moo kendelu ti, kaatu i maŋ kendeyaa. Itolu nunto politikoo le be i bulu, moo neenee politikoo. Mansakundaa be moolu waliŋ noo la ɲaadii le, moo bee be kunindiŋ ka a fo i ye ko niŋ ali maŋ kartoo fayi n ɲanta dadaaroo ke la ali ye. Wo mu Yaya la politikoo le ti, wo mu old politics le ti. President Barrow, ntolu bee le ŋa a fo ko wo politics siifaa ŋa wo landi. Wo maŋ taa Gambia samba la dulaa to. Nte de maŋ politikoo dati foloo de, Your Excellency, n be bala kandindoo le la. N duŋ baloo maŋ kandi foloo. N ɲanta meŋ fo la ɲaamina, n ɲanta meŋ ke la ɲaamina, ŋa a bee ke le, bii le mu luŋo ti. Ŋa n sumasiŋ ko, niŋ teneŋo maŋ a baayi, fo niŋ kumandaŋo ye a baayi. Bari ate ŋa n sut. Ate le be a baayi la, waraŋ kumandaŋo ye a baayi, bari Ala la teneŋo wo te a baayi la. N futata de, ite Adama Barrow le be a baayi la, waraŋ nte Bamba ye a baayi dokoo, bari Ala la sibitoo wo maŋ a baayi, bii a futata le. Bii le mu kombaa ti. Ɲaamina. Niŋ i gaɲeeta, i ye n boyindi fo luŋ koteŋ. Bari niŋ n gaɲeeta fanaŋ i soŋ de. Nte niŋ ite ye a dati saayiŋ ne. Nte niŋ ite la politikoo wo datita saayiŋ ne. Bii le mu sibitoo ti, Kerr Jarga, wo mu ward counciloo electionoo le ti. N be ɲoboriŋ tantaŋo dundi la wo to le, ŋa kuruntu ŋa ɲaamina waliŋ. Ɲaamina mu parliamentary electionoo le ti, bankoo la luwaalu ka dadaa daameŋ. N be ɲoboriŋ foloo dati la wo le to, nte niŋ ite. N faa maŋ taa jee foloo, i niŋ nte le be ɲoo la. President Adama Barrow, n koto, n teeri. Ŋa i saama sibitoo la, sibitoo be ɲaadii? I ye a je kunuŋ, Kerr Katiŋ fondinkewolu jusoo kandita baake. Nte i la kumakaŋolu fintindi la jaŋ. N lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa a kata. Moolu fanaŋ subaa be sii la doroŋ, i be n na telefonoo kumandi la. Fo ɲinnu maŋ a loŋ ko nte fanaŋ ɲanta n ka sii noo, n ka foɲondiŋ. Haa. Baadiŋ Gambiyankoolu, Mister President, ŋa a miira de, nte ka call meŋ soto, m maŋ a loŋ fo i fanaŋ ka wo le soto, baa a ka duu le de. Gambiyanoolu la haajoolu siyaata, Gambiyanoolu kibaaroolu be naa doroŋ. Bari ŋa Gambiya diŋolu tentu, ŋa i jayi, wo le ye a tinna m buka kamfaa. Gambiya moo miliyoŋ 2. Moolu ye i ɲaa tiliŋ moo la, i bee ye a buuɲaa, i bee ye a horoma. Hani dulaa doolu faŋolu be jee, niŋ moolu ye n niŋ i moyi ɲoo saboo la, i si a fo n ye Dukare, i fanaŋ kana wo ke. Nte ŋa Ala tentu de, Mister President, ŋa Ala tentu baake le. Wo le ye a tinna nte tiɲaa be koleyaa la le. Hani niŋ n faŋo le faŋo lafita tiɲaa la, n te tiɲaa noo la. Sako niŋ moo lafita n tiɲaa la. Nka niŋ moo ye n je tiɲaa siloo kaŋ, a si a fo n ye, hani kana wo ke. Gambiya diŋolu, ŋa ali tentu de, ŋa ali tentu baake le, baake, baake. Surtout ɲaaminankoolu, ŋa ali tentu. Kunuŋ, n si a fo fayidoo to ŋa meŋ sii noo, a daŋo dooyaata baake le, n tarata telefonoo la, n niŋ moolu tarata diyaamoo la, fo talaŋ 4 maafaŋ. N niŋ moolu be diyaamoo la. Koolu be ɲoo kaŋ doroŋ, saatee wo saatee. Atolu niŋ bankoo la motoo, bankoo la esansoo, ali niŋ wolu le be bori kaŋ. By right faŋ president wo, ite faŋo ɲanta a loŋ na ko government vehicles meŋ ye a dii ɲinnu la from State House and from state institutions, i ɲanta wolu paaki la suwo kono, niŋ i bi taa politikoo la, i niŋ i fansuŋ motoolu ye taa. Bari hani, ali la NPP pick-upoo la, ali niŋ wolu be campaign la. Bari Honorable Hamat Bah niŋ ministerial car le be yaayi kaŋ. I ye a loŋ a maŋ futa. A dasata. A hadumeta. A buka tooɲaa fo. Honorable Hamat Bah, a dammaa le ɲiŋ mankutoo bee soto. Ate ye a je le ko, ate tribalista le fo a siyo kolonta. A ye a je Honorable Mama Kandeh, kewo be ɲiiɲaariŋ, a be young diŋ, wo fintita naŋ doroŋ, fula kendoo bee ko, n ko, ɲiŋ ne mu kesoo ti, ali ŋa bo Amadu Mankaati, ali ŋa bula Mama Kandeh nooma. Mama Kandeh ye fula kendoo bee taa a bulu. Saayiŋ a niŋ Yuufu niŋ Yaafaɲolu lelu be kuntuŋ kuntuŋ. Anduŋ a ko ite ma le ko next election, parliamentary election, Ɲaamina wo nte. Hani a la Samba Jallow be boyi la. Baadiŋolu. Ɲiŋ ne be Mama Kandeh, Amadu Bah fee ɲoo la. Bari ɲaaminankoolu de bii de, bii le mu luŋo ti. Mister President, m batu n niŋ n na ɲaaminankoolu ye diyaamu. Ali ye meŋ bee bataa, ka NPP-nkoolu buŋ beroo la, ka i bayi. Ko i kampeeɲoo banta le, i ka naa muŋ ne ɲini ali la saateewolu to, suutoolu, i be duŋ na moolu kaŋ. Ŋa a moyi kunuŋ maani bootoolu, wolu le be pick-upolu doolu kono, i be duŋ kaŋ moolu kaŋ suutoo. Ka a tara i teema, itolu ye a miira ɲaaminankoolu mu konkotoolu le ti. Ɲaaminankoolu kamfaata baake. Mutu maa loŋ niŋ i taata i be muŋ ne fo la Adama ye. A si ke noo i ye gaɲee fanaŋ de. I ye a loŋ nte la politikoo be ɲaameŋ, nte, I am a pessimist. Not an optimist. Nte mu wo siifaa le ti. N ka fulaa fulaa le, karte fawo ɲambu kini mooriŋo le, i si laa ɲaa wo ɲaa, fulaa fulaa. I si laa ɲaa wo ɲaa, fulaa fulaa. Moo doolu diyaamuta NPP, wolu ye i la diyaamoolu kii n ɲe naŋ, m be wolu jaabi la niŋ karte fawo kontita banta. Wo tuma le m be wolu jaabi la. Ŋa moo wo moo laahidi ko m be i jaabi la niŋ karte fawo bota la, m be i jaabi la. Hani ali gaɲeeta. Baadiŋolu, niŋ i ye Gambia juubee, i ye Gambia la démographie juubee, i si kaabakuyaa. Meŋ ye i miira ntolu la ɲaamina la. Kabiriŋ bankoo ye a faŋ soto naŋ, n si a fo kabiriŋ tubaaboolu la jamaanoo, ɲaamina be ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. A falinta doroŋ ko ɲaamina diŋolu ye bunkendoolu loo, i ye solar paneloolu loo i kaŋ, lampoolu be malariŋ i la saatewolu to, i faŋolu la katakuwolu. Mansakundaa maŋ fokol le ke jee. Bii ɲaamina diŋ dantaŋ, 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 fuurindiŋ dantaŋ kiliŋ kiliŋolu. Mansakundaa kabiriŋ PPP jamaanoo i ka moolu neenee ɲaameŋ, the same thing. I naata wo le try. The same thing. I naata wo le try. Ka wo moo dantaŋolu taa, i ko i bi naa wolu le ke la jooraŋo ti puru ka i faŋ tiɲaa, bayiri i te ɲaamina tiɲaa noo la. Ɲaamina mu duwaa jaabi bankoo le ti. Nte ŋa a miira nuŋ ɲaamina diŋolu mennu be ɲiŋ national puntuŋ pantaŋ, i fanalu be puntuŋ pantaŋ na le, ɲaamina fanaŋ ye nafaa soto jee. Kaatu niŋ i ye puntuŋ pantaŋ jiyo kono, niŋ jiyo duuta ɲeewolu ka podiŋ podiŋ ne. Bari yaara fawo, wuuri kenseŋo, i be wo le la i nooma. Hani meŋ ka joloŋ ɲiŋ suŋolu nooma, itolu buka wo tomboŋ noo faŋ. A fele, karte kampeeɲoo banta, saayiŋ moo te kodi dii noo la moo la. Ɲinnu be ali neenee la, niŋ kartewo fayita, Ala maŋ tanka la. I be meŋ nooma, niŋ i ye wo soto, i be i koo dii la le bitaa. Sinindiŋ ɲoolu to, ali te luntaŋ je la ali yaa. Sinindiŋ koo ɲoolu to, moo te kodi bondi la a dii ali la, a ye a fo i la voters card le waraŋ Alkuraanoo taki. I ka taa moolu nooma i la suwolu kono, i ka a fo i ye ko m be kodoo dii la i la, i ye Alkuraanoo taki, ko be a fayi la biroŋ yeŋ ne. Ŋa a miira ɲinnu ko, ɲaamina bee taa le. Ɲaamina wo kay, is a no-go area for opposition. Bari itolu ɲinata ɲiŋ na ko, sanji 4 koomanto itolu mu oppositiono le ti. Adama faŋo ɲinata le ko a ye sanji 4 le ke presidentyaa la. Sometimes a ka a fo le sanji 5. N koto fo ma wo le fo. I ko i ye dookuwo meŋ ke in these 5 years. N koto, billahi, waatoo doo be i ka i confusindi le. Nte faŋo wo loŋ ne. Sometimes i la kuwo ka n balafaa le de, honestly. Yeah, bari sometimes n ka a fo le i tawuta le. N dunta n maata, muna niŋ mumoo maŋ duŋ jee to. I ye i dundi corruptiono kono, i te kana noo la saayiŋ. Saayiŋ a dunta i jaatoo la le. I te kana la muk. Saayiŋ i be tenteŋ na teŋ ne doroŋ fo corruptiono ye i kutu la, a ye i baloo bee domo. Ko kansa ka moo baloo domo ɲaameŋ. Ate ka wo le ke. I ye a loŋ Seetaani jawuyaata hadamadiŋo la de. Seetaani. A ka munta le doroŋ niŋ mindoo be i la lewo kono. Niŋ i ye tiloo be malariŋ, salifanaa koolaa, i be taama kaŋ lewo kono. Niŋ i ye i ɲaato juubee doroŋ, comme lewo, i ye a loŋ niŋ lewo kono, ɲiŋ keɲoo meŋ ko ka dulaalu jandita, niŋ i ye jee je i ka a miira ko jii malamaloo le be i ɲaato. I niŋ wafoo le ka a waliŋ, niŋ i futata doroŋ, i ye a tara, i ye a faŋ. Kay suruwal ko di ndekete yoo. Ɲaaminankoolu, niŋ fanoo keta, ali wuli, ali ye taa, ali ye ali la karitewolu fayi. Bari ŋa a moyi le fanaŋ ko, i ye kulloo meŋ fo n ye, n be wo fanaŋ fo la le, ali si ali hakkiloo tu wo to. Karitewo nana maŋ fayi, atolu polling agentsolu, ali feeroo bee kata, boxolu ye yele ali ɲaa la. Ali ye a loŋ box kenseŋolu le mu. Polling agent kana loo ɲiŋ dulaa to ye i daa yele de. I ko, a si ke noo, bayiri i la feeroolu warata. I be moolu naati la mennu be karitewo fayi la subaa juunoolu la. Bari ŋa a miira karitewo te fayi la polling agentsolu kooma. Woto polling agent wo polling agent niŋ i ye taa yoro le la karoo la, taa i ye sii i ye boxoo kono juubee, feŋ kana tara jee, i ye a daa siili i ɲaa la, i ye a londi. Ali bee ye finti ɲoo ɲaa la, kana soŋ i ye moo tu kono to de. Ali bee ye finti ɲoo ɲaa la, ali bee ye taa sii taabuloo to. Niŋ meŋ lafita duŋ na, ali bee ye duŋ ɲoo la, ali bee ye finti ɲoo la. Niŋ i ye a je moolu laata moo wo moo la, i ye i ke polling agent ti, i ye i ke a kamma wo le kamma. Mennu be Kerr Jarga, ali be wo maaɲaa siifaa doroŋ ne ke la, bari i ye a loŋ UDP wala nante buka wolu yaamari baake. Because UDP nkoolu ŋa wolu loŋ ne. Wolu la kuwo buka n jaahali. Ntolu niŋ mansa meeta a la le. GDC m maŋ wolu le kalaŋ, wo le ye a tinna n ka wolu yaamari. Bayiri ntolu be GDC le maakoyi kaŋ Ɲaamina. Puru i la siiraŋo ye a soto. Itolu le taa. I la siiraŋo le mu. Bari i ye i la naafikiyaa kumoolu moyi le, i ko Yoro, niŋ wo be, i ko Demba Sow, niŋ wo be baluuriŋ nuŋ, wo be sawuŋ ne itolu yaa le. Bari billaahi wala NPP. NPP le ɲaa, NPP siyo kolonta wuli a fo la, NPP maŋ kendeyaa. I ko Demba Sow, niŋ wo be baluuriŋ nuŋ, wo be sawuŋ ne itolu yaa le. I ka ɲaamiŋ na campaign wo la, niŋ i futata Demba Sow la moolu yaa, i ka a fo i ye ne ko Demba Sow moo kende baa, bari niŋ a ye a tara a maŋ faa nuŋ, tonna a be sawuŋ na i yaa le. How? Ɲaadii? Honorable Ceesay fele jee ɲaamiŋ na, a be GDC. Muŋ ne naŋ na ali maŋ a sawundi? Muŋ ne tinna ali maŋ wo sawundi noo? Ali la kuwo balafaa warata. Ŋa a loŋ ne ɲiŋ siiraŋo niŋ i foota a la doroŋ, i si excuseolu dii. Nte niŋ ali gaɲeeta doroŋ, m be m buloo wulindi la, m be a fo la ali gaɲeeta le, kodoo le ye ali gaɲeendi, ali ye kodoo le bondi. Wo mu tooɲaa le ti duŋ fanaŋ, nte fanaŋ ye a fo la. M be a fo la ali ye fanaŋ ko, ali ka taa suutoo le, ali ka duŋ moolu kaŋ, aniŋ ali niŋ naafuloo meŋ dunta jee, wo le ye ali kaɲandi. Maŋ ke ɲaamiŋ na ti. M be wo fo la. M maŋ a loŋ niŋ ntolu ŋa ali boyindi, atolu be muŋ ne fo la de. M maŋ wo loŋ. Kerr Jarga, ali ko, Kerr Jarga, wo woodoo ɲiŋ, Alpha Kane, wo mu kansuloo le ti, wo ye a loŋ ne a gaɲeeta ɲaadii le, wo be ali faasaa kaŋ ne, bayiri i ye seefuyaa dii wo la, wo kamma la ɲiŋ siiraŋo, ali be a taa la le, Kerr Jarga. Ali ko fulanjaŋo fanaŋ, depitewo ɲiŋ, Jawo, wo fanaŋ kafuta ali ma, wo bee sembe, wolu sembe fuloolu niŋ wolu laata ɲoo kaŋ, ali be wo siiraŋo bondi la le. M maŋ a loŋ niŋ ali maŋ a soto, ali be muŋ ne fo la. Niŋ ali ye a siiraŋo ɲiŋ taa de, nte be a loŋ na ko, Alpha Kane, ŋa a moyi a ye taata ka moolu intimidate, m maŋ feŋ moyi Jawo la karoo la de, bari Alpha Kane ŋa a moyi wo ka moolu intimidate. Anduŋ wolu bee maŋ ɲaŋ na ke la. Fo i ka moolu arrest. Anduŋ wo fanaŋ bee maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲaamiŋ na faŋo, fondinkewo doo bi jee, Aziz, i lafita a arrest la Sambaŋ. Biriŋ i naata Sambaŋ, Amadou Ba ɲolu naata Sambaŋ, i lafita a arrest la. Bari nte maŋ a loŋ muŋ ne, i lafita muŋ ne faŋo, muŋ arrest le mu wo ti, m maŋ wo le faham. A ye muŋ ne commit, i be a arrest la muŋ ne? Ko ali ka naa jaŋ muŋ ne la, politikoo tambita le, campaign tambita le, i ye i arrest. Nte niŋ nte mu, nte te soŋ na. Woto ŋa a miira police battalion bee le mina n kamma. I te n arrest la without a warrant. Niŋ ite maŋ i la dookuwo loŋ, nte be i la dookuwo fo la i ye ne. Bari i ye a loŋ polisoolu, niŋ i ye a je Adama Barrow ye Mamour Jobe tu jee, a ye a daliiloo loŋ ne. Anduŋ IEC, ŋa meŋ koroosi ali la kuwo to, saayiŋ ne faŋo m be ali koroosi la ka tambi waatoo bee la faŋ. Because diyaakuyaa, this is not Yaya Jammeh's days. Diyaakuyaa, ali be impartial la, ali be tiliŋ na le ko bendaŋo. Jenke kuu te Gambia saayiŋ. Adama Barrow buka ali joo na, naamoo le ka ali joo. Adama la butuutoo, nte maŋ a miira ali nana ye a soto. Niŋ ali ye a soto fanaŋ, wo be ali niŋ Adama teema jee. Ntolu ŋa a loŋ ne ko ali la salary ka bo ntolu le bulu. Ali be dookuwo ke la ntolu le ye diyaakuyaa. Niŋ wo nte ali ye bo jee, moo doo le ye ke jee. Adama Barrow a te ali influence noo la at all. A be tu la kamfaariŋ teŋ ne doroŋ, wara faŋo ye a ɲaa yele a faŋ ye. Bari Gambia ntolu ŋa meŋ kele, m be wo defend noo la le. M be balakandiŋ doolu la, maŋ foloo faŋ. Bari ntolu ŋa meŋ kele niŋ Yaya Jammeh, 22 years, m be wo defend noo la le. Bari wallahi mennu faŋolu bee ka naa ɲaamiŋ na niŋ Kerr Jarga, wolu bee Kadimu Rasul loŋ ne. Nte maŋ ke wolu ye luŋ daŋ ti. Wolu ye a loŋ ne fo nte mu kee kulaa le ti baŋ. Waraŋ fo m maŋ ke wo ti. I ye bee wo loŋ. Niŋ doolu ye campaign ke le, niŋ doolu ye tubaabu duulu fanaŋ campaign ke le, ka keloo ke against Yaya Jammeh. Niŋ doolu taata le fo number 10 Downing Street. Angleterre la Prime Minister's office. Ntolu le taata leetaroo dandaŋ Prime Minister ma. Ntolu le dunta a la ofisoo konoto. Nte le mu Yankuba Dabo, ka taa Mister Sane ɲolu aniŋ Abdoulaye Jobe ɲolu. Gambia, diyaamoo banta le ɲiŋ kartoo ɲaamina taa to, saama m be diyaamu kutoo doolu le dati la. Aniŋ Kerr Jarga taa to, saama le m be diyaamu kutoo doolu dati la. Because bii niŋ a diyaata Ala ye, janniŋ moolu be laa la, m be Ɲaamina West kalaŋo loŋ na le. Bari nte de, n si ɲiŋ fo Ɲaaminankoolu ye, bayiri moo bee maŋ kartoo fayi foloo. Ali ɲiŋ audio lamoyi aniŋ hakkiloolu la. Ali a lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Yoro, ate le capable-ta Birom ti siiɲaa miliyoŋ 2. Yoro Jallow, ate le capable-ta Birom Sow ti siiɲaa miliyoŋ 2 puru ka Ɲaamina represent. Woto hani mennu be NPP, niŋ ali taata ali la buutoolu kono, karte fayi buutoolu kono, ali si ali ye i miira Ɲaamina la baŋ? Because ali maŋ taa ɲiŋ kartoo fayi la puru Yoro ye pare, waraŋ Birom ye pare. Ali be a fayi la ɲiŋ ne kamma puru i ye taa dipitee buŋo to, meŋ bota ali bulu a ka meŋ ke, puru wo maarii fanaŋ ye wo ke ali ye, ka projectoolu ɲini ali ye, ka keloo ke, bankoo bee la cake, i si a je niŋ a be talaa la, a fanaŋ ye niyo soto jee. Niŋ mansakundaa meŋ ka naa, i ka a fo ali ye ko, niŋ ali maŋ kartoo fayi mansakundaa la moo ye, ali te developmentoo soto la, i ka wuliyaa le fo ali ye, nte Bamba Mass le ye a fo. I buka tooɲaa fo ali ye. Mansakundaa, a kuyaata mansakundaa ye wo, a diyaata mansakundaa ye wo, developmentoo mu mansakundaa la dookuwo le ti puru ka moolu la dulaalu develop. Whether wolu ka karte fayi i ye wo, i buka karte fayi i ye, mansakundaa la dunoo le mu, bankoo la rankeesoo be itolu le bulu. So niŋ meŋ ka loo i ka a fo ko, ali maŋ kartoo fayi ntolu ye, ali te developmentoo soto la, moo wo moo ye a fo, a ka wuliyaa le fo. Ŋa a loŋ ne ɲiŋ siiraŋo niŋ i foota a la doroŋ, i si excuseolu dii.